بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. Suratur Rum, 50 nombor ayat. Báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala formar, ومن آياته, ar Allar ayator bútottun, Allar ayator bútottun, أن تقوم السماء والأرض بأمره, Allaye nizor hukum loi asman adde zominore kayem raikké de, asman báñgiyare fori no zargói, zomin insanore loiyare zomin báñgi no zargói, zomin héli no zargói. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala asman adde zominore Allaye hukum diyare, Allar hukumotor maze Allaye de asé kayem raikké. Allar hukum loi asman adde zomin kayem asé, kayem raikké Allaye. Yián Allar ayator bútottun, alamator bútottun, nicánir bútottun. ثم إذا دعاكم. Fitin zettór maze tuáñrare dhak dibo, دعوة من الأرض. Zominottún zettór maze tuáñrare Allaye hoódde دعاكم. Ó báiyain, dhakedde háre? Insán zatire hoódde hotá yián. Tuáñre adde añáre hoódde hotá yián. Allaye hoódde, zettór maze tuáñrare zominottú dhak diya zaibo, إذا أنتم تخرجون. Héttor maze tuáñra zominottú niyoli aái zaiba goi. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وله, Allah híbar milkiyotor maze, asmanor maze zoto kessú asé, zominor maze zoto kessú asé, ín beggún Allah híbar milkiyotor maze, Allah híba óiye de malek. Asmanor maze zoto kessú asé, ínor malek Allah. Zominor maze zoto kessú asé, ínor malek ó Allah híba. كل له قانتون. Hár ek Allah híballa kenaat gorér, yáni Allah híballa júker, yáni Allar hókumore maniyar soler. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. Allaye ki hoór? Allah híba ó zat noó ni, zibáye bidayatul khalq, yáni moklukatore cúruttún banaiyé. Moklukatore cúruttún banaiyé. ثم يعيده, fitin arekbar eada goríbo, yáni arekbar louṭaiyare, firaiyare arekbar banaibó. وهو أهون عليه, arekbar eada goron, arekbar louṭaiyare banonnan, yián Allar uore bicí asan ham. Allar uore muckil no, Allar uore yián bicí asan ham. Allattún moklukatore arekbar banonnan yián bicí asan yián. وله المثل الأعلى، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. Allah híballa bicí uoijja mesal, Allah híballa uoijja mesal, asmanor mazé yó, zominor mazé yó. Ó báiyain, tóile zominor mazé ze Allaye ze moklukat ókkol banaiyé, ze insán ókkol banaiyé, e insán hín aijja añára Allar boraboijja gorídde. Allaye zendilla kitab diyé, uggúa kanun buk diyé, añára insánor kitab uggúa loiyóre añára solidde. Hóde Allar kitabor tofsir goijjé. Híba Allar borabor ói faribó né? Ó báiyain, ze Allaye tamam kainatore tiyag goráiye, banaiyé, zibá Khalek, tuáñre adde añáre banaiyé, Allah híbar mesal keéngorí ar óit faribó ar uggúa mokluk? Ó báiyain, añára nizor nofsor mazé jinis iín báfa sinta gorí. Allaye báfibolla hotá iín hoódde. Tuáñr adde añár nofsor mazé hoódde hotá iín Allaye. Taake Allah híba hoto boro de, Allah híbar cán hoto boro de, yián báfiyaré tamam mokhlukatottún haçiyaré Allar mikká ruju óibolla, Allar kitab ibáttu din loibolla, Allaye zeddúr hoór heddúr mani maniyaré solibolla, Allaye añáráre hotá iín buzádde. وله المثل الأعلى في السماوات. Asmanor mazé Allah híballa bicí uoijja mesal, Allah híbar mesal ar uggúa ói no fare, ar honíkka ói no fare. Zominor mazé yó Allah híballa bicí uoijja mesal. Tóile zominor mazé solafira gorédde manúic, mokhlukat, hín Allar mesal ói no fare, Allar borabor ói no fare. Ya Allah, وهو العزيز الحكيم. Allah híba bicí zobordos hékmot wala. Ó báiyain, Allaye e hotá iín añára buzí loibolla, báfibolla, fikír goríbolla, Allaye gúrai gúrai hotá ókkolóre hoódde. ضرب لكم مثلا من أنفسكم. Allaye mesal marer. Allaye mesal marer. من أنفسكم, tuáñrar nofsóttun. Insán, añára insán mukáteb, bani Adam mukáteb. Ó báiyain, Allaye añáráre hoódde, tuáñrar nofsóttun Allaye mesal marer. Añárar nizor nofsóttun. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. Allaye hoódde, tuáñrar milkiyotor mazé ze gulam ókkol asé, gulam bandi ze gulam ókkol asé, e gulam iínoré honó tuáñra córikdar banone? Allaye tuáñráre ze rizik ókkol diyé, rizik hín, híntun oddók tuáñrár gulam ókkolóre diyaré, tuáñra honó فأنتم فيه سواء, hítarar lói boraboijja óibolla soóne? Yaáni, Allaye tuáñre 10 lak thiañ diyé, e 10 lak thiañttún 5 lak thiañ tuáñttún uggúa gulam asé dé, e tuáñr gulam híbaré tuñí 5 lak thiañ diyaré, tuáñr boraboijja ónnan tuñí soóne? Ó báiyain, hariyé ke nizor nofsór mazé hotá yián báfi soó. Zodi tuáñr gulam, tuáñr gulam zibá asé híbaré tuáñi oddók thiañ, oddók fucá, oddók mal hín diyaré tuáñr boraboijja ónnan zodi tuñí nosoódde óile, tamam kainator zibá Kálek asé, Allah, Allah híba nizor uggúa mohluk híbare ebadotor mazé córik goríbo. Ó báiyain, kessú báfa sinta goró. Tóile Allaye ki hoór? تخافونهم, yián tuáñra dhoro. Tuáñr gulam, tuáñr boraboijja ói zaibou goi de, yiánoré tuáñra dhoro. كخيفتكم أنفسكم, zendilla tuáñrar nofsór mazé tuáñrar areggúa bái, tuáñrar boraboijja ónnan dhoro, héndilla tuáñr gulam zibá asé, híbare tuñí oddók mal diyére tuáñr boraboijja ói zaibou de, yiánoré tuáñra dhoro. Ó báiyain, Allaye hotá iín añárar nofsór mazé hoódde, onor nofsór mazé hoódde, onoré báfa sinta goríbolla hoódde, asmanor mazé adde zominor mazé Allar borabor honó mohlukát Allar borabor óit no fare. Kiyólla? Tamam kainator mazé tamam mohluk hín Allaye banaiyé de. Allah híba óilde Khalek, Khalek híbar borabor ar uggúa mohluk óit no fare. Zendilla Allaye kitab ibá diyé, ibá Allar kanun buk. Tuñí zominor mazé keéngorí solile amon faiba de, cánti faiba de. Keéngorí solile Allaré razi gorí faribá de, Allah razi óibo de, Allaye kanun buk diyé de. Tóile ar uggúa insane Allar boraboijja kitab di no fare, kanun buk di no fare. Lekin duniyair mazé manúic ókkole torah torah hoóde, folanaye tofsir goijjé, folanaye eén goijjé, oón goijjé, eén hoóiyaré. Ó báiyain, Allar kitab Allaye tofsil, bis-sad loiyaré tofsil ó goijjé, bis-sin Allaye tofsir ó goijjé. Allaye kúliyaré boyan goijjé Allar kitab ibá. Allar kitab ibá Allaye tamam cis Allaye kitab ibár mazé boyan gorí diyé. Allattún ar uggúa insanor, mohlukor dorhar nái, arekzonor modot loonor Allattú dorhar nái. Allah honíkkar muhtaj noó. Allar kitab ibár mazé. Hétolla Allaye ki hoór? كذلك نفصل الآيات. Endhikka Allaye ayatoré tofsil gorér, kúli kúliyaré dase Allaye boyan gorér. لقوم يعقلون, ze koume akol goré, ze koume Allar hotá iínoré buzílo, hé koumolla. بل اتبع الذين ظلموا، بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم. Allaye hoódde, bolke e zalem ókkole monmanir etteba gorér, elóm sára. Allar kitab ibáttun elóm zani noloi, Allar ayat iínottun hedayot noloi, Allar kitab ibáttun buz noloi, zani noloi, elóm noloi, híte tattú mone hoódde héndilla zominor mazé solafira gorér. Monmanir etteba goijjé. Nodehór, aijja monmanir etteba gorí manúic ókkol muktalif kisimor firkawariyotor mazé ói giyé goi. Allar kitab fore, eddhíkka felaiyé, zodiyó forer, Allar kitab íba borkotolla forer, suabolla forer, lekin Allar kitab híba zani loi, buzí loi, híbar uore amol goríbolla boliyaré Allar kitab híba noforer. Borkotolla foredde, suabolla foredde. Ó báiyain, e kitab íba foille tuáñre suab adde borkot dibo de. Allaye kitabor cúru adde ahéri óiti honó mikká no hoó. Allaye ki hoiyé de? آمنوا وعملوا الصالحات. Allar kitab íbar uore iman aníyaré, biccác goríyaré, salehátor Amol goríbolla Allaye hoódde. Allaye ze amol goríbolla, ze amol ókkol, ze hókum Kuran ibár mazé diyé, é Allar ahkam iínor uore zodi tuñí maniyére solodde óile, yián óiye dé salihátor amol. Allaye ze hókum goijjé, hókum iínor uore ze amor goijjé, kitab ibár mazé amor iín mani maniyére solodde óile, Allaye hókum híyan goijjé dé. Ehón Allaye ki hoór? بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم. Allaye hoódde, bolke é zalem ókkole taráttu mone hoódde mon manir etteba gorér, elóm sára, Allar kitabottú elóm loon sára. فمن يهدي من أضل الله. Allaye hoódde, Allaye ó manúiccúare hone hédayet goríbou, ó manúiccúare hone hédayet goríbou, من أضل الله, zaré Allaye gumrá goré. Zaré Allaye gumrá goríbou, híbare, hítare hone hédayet goríbou? Tete Allar kitabottún hédayet nolor. Allar kitab ibáye hédayet gorít fare dé, إن هذا القرآن يهدي. Kuran ibáye hédayet goríbou dé. Allar kitab ibáttún buz loódde óile, zani loódde óile, ayat iín zani loódde óile, Allah híbaye hédayet gorí fare dé, Allar kitab ibáye hédayet goríbou dé. وما لهم من ناصرين. Tóile manúic híine, ziíne Allar kitab ibáttún hédayet nolor, buzí nolor, buzíyaré Allar hotá iínor uore amol nogorér, Allaye hoódde hítara honó nosrot goróiya, modot goróiya nofaibóu manúic híine. فأقم وجهك للدين حنيفا. Ehón Allaye ki hoódde? Tuáñr cehéráre kayem goró dine hánif, é Kuran ibár mikká. Kuran ibálla kayem goró. Kuran ibáttun hédayet lo. Tuáñr cehéráre Kuran ibár mikká kayem goró. Kuran ibáttun hédayet lo. Kuran ibá loiyaré solafira goró. Kuran ibár mazé Allaye ze hókum gorér, ze amor goijjé, iín loiyaré solo. فطرة الله, Allar fitrot. Allar fitrot, التي فطر الناس عليها, ó fitrot ziyánor uore Allaye goijjé. Ayat ibár maáni ki? Fitrotor asól maáni óiye dé hílkiyot. Allaye tamam moklukatore, kainator, iín kiyólla banaiyé dé? Káleke. Allah subhanahu wa ta'ala ayat ibár mazé kúliyaré boyan gorí der. Honnúa? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allaye hoódde, aññí jin edde insanore no banai. Mogor kiyólla banaiyé dé? Illa Allar gulami goríbolla banaiyé dé. Allar hókum maniyaré solibólla jin edde insanore aññí banaiyé dé. Moksód híyan. Híyan óiye dé Allar fitrot. Híyan óiye dé Allar hílkiyot. Ó báiyain, hé hotálla Allaye ki hoór? لا تبديل لخلق الله. Allar hílkiyot honó hálotor mazé no bodolibó, tobdil no óibo. Hétolla Allar hílkiyot, Allar ebadot, Allar kitab ibá loiyaré. Allaye ki hoór? Aññí kitab ibá tuáñr mikká nazel goijjí dé. Suratuz Zumuror mazé Allah subhanahu wa ta'ala formaiye, aññí tuáñr mikká ibá kitab ibá nazel goijjí dé hókkor sáñte kiyólla? Taáke tuáñr kitab ibá loiyaré tuáñra Allar ebadot goríbolla, Allar bondegi goríbolla, Allar hókumore maniyaré solibólla. Hé hotálla, لا تبديل لخلق الله, Allar hílkiyot honó hálotor mazé no bodolibó. ذلك الدين القيم, yián óiye dé mozbut ekkán sída din. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Walakin akser manúic, zominor mazé akser manúic ókkole, bec manúic ókkole elom nozane, zani nolor Allar kitab íbattún. منيبين إليه. Allah híbar mikká enaba goró, Allah híbar mikká zukó, Allar mikká zukó maani Kuran íbar mikká, Allar kitab íbar mikká enaba gorá, zuka. واتقوه, Allah híballa tokwa goró. Allah híballa ki goró? Tokwa goró. Allar kitab íba loi. Allaye ze eggúa din di feçáiye, kanun buk di feçáiye, Allar hotá híin zani loiyaré, híinor uore mani maniyaré solo. وأقيموا الصلاة. E Allar kitab íba loi, Allar hotá iín zaniyaré, buziyaré, iín loiyaré zominor mazé ki goró? وأقيموا الصلاة, solat kayem goró. Eslah kayem goró. ولا تكونوا من المشركين. Allah híbar loi córik goróiya no boinno. Allar kitabor fúañti areggúa kitab banai no loiyó. Arek zonor mokluk, areggúa moklukor hotáre milai no loiyó, córik no goijjó. ولا تكونوا من المشركين. Allar loiyaré córik goróiyar bútottu no boinno. من الذين فرقوا دينهم. Ze manúic ókkole tarár dinoré firka firka banai félaiyé. Ó báiyain, ze tarár dinoré firka firka banaiyé, firka wariyotor mazé banaiyé, íba e firka, íba o firka, íba o jomaat, íba e jomaat, ek ek zone ek eggúa jomaator nam diyaré boóri, ek eggúa firkar nam diyaré boóri, hár ek firkaye Kuran íbattú ayat uggúa lizai, tar firkar hókkor dawa gorér. Ó báiyain, Allaye ki hoór? كل حزب بما لديهم فرحون. Hár uggúa hizib, hár uggúa fathi, hár uggúa jomaate nizor nizor hañsé ziín asé, hítar hañsé ze kitab ókkol asé, ze din ókkol te banai loiyé dórmo, híte híin loiyaré farah gorér, kúci manar. Ó báiyain, Allaye hotá iín ki hoódde, añára nizor nofsór uore, duniyair mazé Allaye háyat diyé de, háyat yiánor mazé zodi añára nizor nofsór uore jinis iín añára zodi báfi nosaidde óile, tofkir, tofakkur nogorídde óile, báfa sinta nogorídde óile, háilla kiyamotor din Allar hañsé gilé afsús gorá foribó. Bicí afsús gorá foribó, lekin hédin afsús goríyaré honó faida noóibo. Aijja háyat tákiti Allar kitab íbattún, Allar hotá iínoré buzí lo, Allah híba honnúa de, Allah híbar cán hotó boro de, Allaye añáráre ki hókum gorédde, Allaye añáráre ki hoibólla saádde. Hé hotalla báiyain, Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí, Allar kitab íbattún buz loi, buzí loi, nizor kolobor eslah goríyaré Allar hotá iín koumor hañsé tablig goríbolla Allah subhanahu wa taala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.